Бон хорз уӕд, хорз адӕм! Абон нын мӕнӕ нӕ зӕрды ис зӕгъын дзуарлӕггадгӕнджыты номӕй, стӕй кувӕг лӕгты номӕй, иудзинады номӕй. Цы у нӕ дин зӕгъгӕ, стӕй йӕ дин хонӕн ис динӕй зӕгъгӕ, йӕ уый тыххӕй. Уымӕ гӕсгӕ махӕн бирӕ хӕттыты ӕрцӕуы ныхас, цы у нӕ дин, чырыстон дин, пысылмон дин, уыдонӕн Библи фыст ис, иннӕтӕн Хъуыран фыст ис, аннӕтӕн уӕртӕ католиктӕм ӕндӕртӕн фыст и, фӕлӕ махӕн нӕ фыдӕлтӕ цӕуыл ӕууӕндыдысты ӕмӕ йӕ цы хуыдтой, зӕгъгӕ, уый. Ӕппӕты фыццаджыдӕр нӕ динзӕг афтӕ куы схонӕм, дин уый раст ныхас дӕр нӕу, зӕгъгӕ, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ афтӕ хуыдтой нӕ уӕларвон зӕдтимӕ бастдзинад, зӕгъгӕ, нӕ уӕларвон бастдзинад, зӕгъгӕ, афтӕ. Мӕнӕ ма йӕ иуӕй-иу кинолентӕты дӕр фӕзӕгъынц, Астинская религия это космогоничная, зӕгъгӕ. Ома, раст зӕгъынц уый дӕр, махӕн нӕ зонындзинӕдтӕ, нӕ дин иууылдӕр дӕр баст у уӕларвимӕ. Мӕнӕ космос кӕй хонынц, зӕгъгӕ, уый. Ӕртӕккӕ зӕххыл мӕнӕ цы спутниктӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ уадзынц, уыдон ныртӕккӕ цы ӕрӕмбырд кодтой информаци, уый по сравнению нӕ рагфыдӕлтӕ уӕртӕ незаманты рагзӕй кӕй зыдтой ӕмӕ цы цивилизаци уыди ӕмӕ кӕй ӕрхастой уырдыгӕй, уыдон зыдтой ноджы фылдӕр, тынг бирӕ фылдӕр тӕккӕйӕ. Уӕларвӕй зӕхмӕ цы уый, стӕй куыд бастдзинадимӕ цӕуы, уыдӕттӕ ныртӕккӕйы наукӕ уыдонмӕ лӕууы тынг дард, тынг дард расстояниимӕ. В общем, зӕгъӕн нӕй ахӕм дард расстояниимӕ лӕууы уыцы ӕртӕккӕйы зонддзинӕдтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр куыд хуындис, нӕ дин, нӕ уӕларвондзинад, уый хуыдтой уӕларвон, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй ма-иу куывдӕй чи бацӕйцыди, уый дӕр-иу загътой, дӕ куывд уӕларвон фӕуӕд, зӕгъгӕ, ома дӕ ныхас чи уый уӕлӕрвтӕм фехъуысӕд, зӕгъгӕ. Уӕлӕрвтӕм куы фехъуыса, уӕд та дын уӕларвӕй зӕхмӕ цы хорздзинӕдтӕ цӕуы, уыдонӕй хайджынгонд уыдзынӕ, стӕй уӕларвӕй зӕхмӕ цы тыхтӕ лӕвӕрд цӕуы, уыдонӕй цы курай, уыцы курдиат чи уый дын ӕххӕстгонд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Афтӕ. Мӕ уӕларвон зӕдтӕ, зӕгъгӕ, афтӕ хуыдтой нӕ дунейы. Нӕ дуне хуындис ирд дуне, стӕй хонынц ӕй ирд дуне, ома прозрачный дуне, зӕгъгӕ. Фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ хъӕбӕрӕй фидарӕй зыдтой, кӕй ма иумӕ йеддӕмӕ дун-дуне, зӕгъгӕ, дун-дуне, ома мах дуне, ирд дуне, уымӕ йеддӕмӕ ма кӕй ис сау дуне, сырх дуне, мӕ афтӕ мӕнӕ арвырдыны хуызтӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ нымадтой йӕ арвырдыны хуызтӕ куыд сты, йӕ уӕлдуне уыдоны тӕваг нӕм цӕуы, зӕгъгӕ, афтӕ-иу загътой уыцы хабарӕй. Вот. Мӕ уыцы дун-дунейӕн та йӕ уӕле чи лӕууы, уый у хуыцӕутты хуыцау, зӕгъгӕ. Ома, алы дунейӕн дӕр дзы ис йӕхи хуыцау, уыдоны сӕргъыл та лӕууы хуыцӕутты хуыцау. Уымӕй дарддӕр ма нӕ фыдӕлтӕ фидарӕй зыдтой, йӕ уыдон иууылдӕр дӕр иумӕ кӕй сты ӕрфӕнджӕгӕ, уой хуылфы, ӕрфӕн, мӕнӕ йӕ фӕдазни Млечный путь-зӕгӕ, ӕрфӕны фӕджӕгӕ, ӕрфӕн. Мӕ йӕ иууылдӕр иумӕ барстой, йӕ уый арӕзтад, уыцы нӕ дуне, стӕй дун-дунейы арӕзтад нымадтой афтӕ, стӕй иуӕй загътой, хӕргӕфсы цӕст чи у, йӕ уый куыд арӕзт у, йӕ уый дӕр, дам, афтӕ арӕзт у, зӕгъгӕ. Йе рхӕргӕфсы цӕст иннӕ бӕхы цӕстӕй, стӕй иннӕ цӕстӕй цӕмӕй баргӕ, уымӕн нӕ зонын, фӕлӕ йӕ барстой йӕ ууыл, ома ахӕм арӕзт у, зӕгъгӕ. Уыйбӕрц ахуыргонд ӕмӕ уыйбӕрц зонддзинӕдтӕ уыди нӕ фыдӕлтӕм. Мӕ хуыдтой нӕ дины уавӕр уый уӕларвон, зӕгъгӕ, афтӕ, уӕларвон. Ӕртӕккӕ йын бирӕтӕ хъуыды кӕнынц, цы ном ын радтӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ уый уже цалдӕргай миназты размӕ уже нӕ фыдӕлтӕ раджы ӕрхъуыды кодтой, йӕ ном схуындис уый уӕларвон, зӕгъгӕ, афтӕ. Мӕ цӕмӕй йӕ мӕнӕ дзурӕм фылдӕр кӕстӕрты тыххӕй, кӕстӕртӕ чи сты, уыдонӕй зоной нӕ куывд, нӕ Диндзинад уый кӕй у уӕларвон, зӕгъгӕ, махӕн баст у иууылдӕр уӕлӕрвтимӕ, алцыдӕр. Мах кувӕм уӕларвмӕ, мах аргъуанты кӕнӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ кувӕм, иннӕ динты ныхмӕ дӕр ницы дзурӕм, уыцы динтӕ чи сты, уыдон дӕр Хуыцауӕй ратгӕ сты. Зӕхх ӕхгӕд куы рцыдис, мӕ уӕларвмӕ цӕуыны бар куы нӕуал уыди Нарты адӕмӕн, Нарты Батрадз уӕларвмӕ куы цыдысты, афтӕ уыцы бартӕ ӕхгӕд куы рцыдысты, Даредзантты Амран хӕхты мидӕг судгонд ын куы рцыдис ӕмӕ йӕ куы бабастой абоны онг, уый дӕр уыцы ран йӕ суды мидӕг ис, афтӕ. Йӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уже зӕххыл баззадысты динтӕ. Динтӕ цы у, ома ды йын посредник. Мӕнӕ посредник Хуыцау кӕмӕндӕр дӕтты зонддзинӕдтӕ, уый сӕ хъуамӕ дӕтта адӕмӕн, уый дын дин. Афтӕ бахатыр кӕн.